Ti Masakbayan. Ta papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo itaalawas anapauluan. Dinudorso, apang ngagday. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay ngay salani, kaslasan ka mat anaragsak anang aklon iti panagayat ko. Naragsakak, Marshal. Ngam saan lata maikat iti kaunggak ti panagdandanag ko. Anya ti pagdandanagam? Amangan nga minumaaman ni nanang ko. Sigurado nga ungkan nakday jay. Di ka madanagan salani. Di nan tumaamuan ti may papan iti relasyon ta. Sigurado ka? Wen, agtalag ka di kanyak. Ngam, kasanon nagsikuga? Sika talaga. Ay ayatin ka. Ngam di na kayat asawan. Aga po tagayan ayatan. Kat agsikog ka na dagos. Dakil ti respeto ken ka. Agyaman ak unay no kasda, Marshal. Agyaman ak unay. Edgar, rumbang lang nga agalisto ka. Mapmapanan tiyal daw. Ngam awan mo ti maawis yung amainayon kada tayo. Ar-aramidin mi matamin akabalan mi, Pangulo. Ngam talaga narigat ti agawis iti mainayon kada tayo. Diyak kaya tayo panagras-rason mo, Edgar. Kasi timbagak, agalisto ka. Aramidin amin nakabaalam. Pangulo. Rug-rugi pa lang data. Isanas ka na maruam kan. Tabayat abumay bayag kan dumakdakkel ti grupo tayo. Umad-adumat ti responsibilidad tayo. Isa na mabalin nga patay-patay kayo. Pangulo. Diyak kaya ti puro sa ulang. Agunay kayo. Tainton makompleto ti grupo tayo. May patungpal tayo matan ti misyon tayo. Apay ka di, Edgar. Kasla na unag-unay ti pampanunutan. Ay. Kinarkaro na kitin. Kasano? Kat mapilpilayan ti grupo tayo, Mirna. Kasano ako nam amapilpilayan? Kita man ngamin. Mano tayo lang ang miyembro. Kurang tayo talaga. Di mon pagparikutan day ta, Edgar. Addan tulat ta mainayon. Di ka ngamin agapuraan. Kaanon tungay? Di ka ngamin agapura. Addan to ti aldaw nga adda ti mainayon kada tayo. Inot-inot ngamin Di ka agapura kunak manan. Kasanon, no adumanan ti sao ni Pangulo. Among matan ti ugali ni Pangulo. Iso adimon ikan kano. Tinapadag, di mo tubngaran dagiti pagalagadan iti grupo tayo. Mirna. Sana bali, Edgar. Grupo tayo. Iso nga agtitinulong tayo. Kasla italaang amakitak day ta lalaki, Olive. Asino ti dakdakamatan? Day taman linabsan ta lalaki. Transferring ata? Wan nga paiso niya. Amangan mo't no transfer nga paiso. Wan siguro. Ay na. Nagta-erbes. Ha? Sika talaga siya, Lani. Ipulong ka ni Marshal. Ala ni da ito Api ngay pulong nakngay. Awan matimadian na isawang ko Joke laeng siya, Lani. Danag mo na yan. Di ka agar-aramid, Olive. No ag-break kami, sikat aking basol. Ay na, in love ka talaga niya. Ulitak manan, awan ti pagdanagam, gaputa awan ti maidanon ken kuana. Anak ko, kumusta mo tan ti panagadal mo? Nasaya at latamat, nanang. Ay, nasaya at nga ron no kasta, anak ko. Igaid mo ti panagadal mo. Gaputa para mutlaken ka ti amin. Wan, nanang. Si kanto ti agnomar iti dayta. Gaputa dumalat ta ti adda nagadalan na. Wan, nanang. Kas makita mo't anak ko. Awan sa ni ko atayo. Awan ti maipatawid ko ken ka.
Iso nga ikarkarigatan ka apagadalan. Wala nang. Ay, agyaman anak ko. Kat ulitak ti imbagak Agadal ka anaimbag, tapara metla iti masakbayam. Agsagana ka, Edgar. Ha? Apay, Mirna. Rumwarta. Sa dino ti papananta? Bilin ni Pangulo rumwarta yo. Mapantayo agpaliiw iti aglawlaw. Kat gundawayan tanda ito'y. Tapno agkita iti mabalin tayo apagrekrutan. Ala, uwanan. No kasta, data ti agkuyog? Wen, ngam aganad ka Di ka basta-basta agsasaw, no addaman masalaw tayo. Obserbaran tayo pa'y anaimbag. Wan, Mirna. Narigatan. Amangan no dagiti masalaw ta, kat karaman kadagiti kayat tayo abalsan. Olive, adda man ang lalaki anataer. Anya? Wen, ngam, adamot kadwa na babae. Kat, apay nga roda kasta ti jar mo. Kasla malidayan ka matitikas ta unay. Nobya na nga taday, Jay. Kat anya ko man o nobya na. Ay, awan, naibagak lang. Oy, di mo ibaga masakitan day tariknam. Saan mo? Ay na siya lani. Apay nga aginteres ka unay ti day lalaki. Addan ni Marshall. Iso adi ka man mang panpansin iti sabali a lalaki. Alawanan, lipata mo ti imbaga. Italamanan nga kuyog ta siya lani. Kailiw ka una yan. Ano santa ati kastoy? Anya nga rod, kat agad-adal tapay lang. Ado ti pa ka kumikumanta. Wen, siya lani. Agadal ta na imbag. Tapno maadaan ta itinaranyag ang masakbayan. Juan Marshall. Ngam. Apay nga ngagsanay ka. Ada ka di parikot? Awan, adala pang panunutak. Kabailan nakngata ni nanang apagadalan? Ay na, di kagdanag. Makalpas ka iti panagadal mo. Basta tulungan mo ti bagim. Apay ka di akaslan na unag akanayon ti pampanunutam, Edgar. Pampanunutak dagiti pasamak iti pamilyami, Mirna. Ha? Nagsisinak kami asa nga pamilya. Gapu ka dagiti gamrud apada pinarswa. Isuda ti makagapo. No apay adjakon ammo ti ayan dagiti naganak ko. Edgar? Inagaw da amin asa ni kuwa ni tatang. Ultimo na kaipatakdran ti balay mi. Katidakas. Awan man laang tinangtulong kada kami. Edgar? Dayta ti kang runaan arason. No apay akayat ko ti agibalas. Nakakaasi ni tatang. Pinagbalinda ang nakakaasi. Sa diwa pa'y laang iti panunot ko ti kinaranggasda. Ala, sana bale. Agtitinulong tayo amang singir kadagiti tattao amasaknan. Gapu iti kastaan na pasamak iti biyagyo. Kat sapay la kuma. Ta si bibiyag dapay laang aging gaita. Day tamat ti kanayon ko adawatan. Sapay kuma, taag kikita kaming tupay. Di ka mapukawan itinamnama, Edgar. Dumteng tulat tadayta, agon daway. Mas daawak, Olive. Oh, apay ka di manan siya lani. Saanan ang nagsubsubli di na gwapo a lalaki? Apay, kailiw mo ang makita? Saan mo't? Mas daawak lang amin. Gaputadya ko nakit-kita. Aminin! Asino nga taday di a lalaki? Apay nga taadya ko nakit-kita dito'y pagadalan. Wano?
agsardengatan nga agadan. Ay, mainay-nayon pa'y day dya pang panunutak. Ngam, api nga takas to'y tiriknak. Diyak maawatan. Salani? Ada ka matlagayam dito eh. Marshal, Di mo pa yan napuutan ti asidag ko. Kasla na unag ti pampanunutan. pasensya kan. Dala nga min pampanunutak. Anya nga min dayta? Ada ka di parikot mo? Awan parikot ko. Pampanunutak nga min. No anya ti isubmit ko a project ko iji may sa a subject mi. Sigurado ka? Uwan. Kung naklakit din no anya. Naimbaglakit din. Da nakapanunutak iti rason ko. Narigatin no maamuan na no anya ti pampanunutak. Olive, kasladyakon ay ayatan ni Marshal. Anya? Apay, nagapa kayo kadi? Saan mat? Mariknak laang akasla na punasan ti panagayat ko. Si kamot siya lani. Kat no nagsingpat ni Marshal. Wan, nasingpat. Mapukpukaw nga ruden ti panagayat ko kenkwana. Ay na, kasaritam siya lani. Ibagam ti podno amarikrik nam. Bay amon, basta yakon panpansinan. No madlaw na, o di nasayaat. Ngam no saan, makaamon itibiyag na. Ay na siya lani. Saan anasaya ati kasta? Sigurado ang masakitan dayjay no kastaman bilang ti aramidem. Ay, mariknak nga ruod nga awanin panagayat ko kenkwana. No makan ko ma, natamnayan tiraman na. No awanan ti mariknam a panagayat kan kuana, maawatak dayta. Ngam ti kayat ko laang nga aramidem, kasaritam a naimbag. Tapno saan mo't unay a masakitan jay tao, siya lani. Anak ko, da kayo kadipay itinobyong. Wana nang, ngam planok nga rod nga i-break. Ha? Wana nang, mariknak ngamin adyakon ay ayatan. Ay, do may papan itirik nam. Sika, ti ayan na dayta, anak ko. Tilaang makunak. Nasaysaya at ngamin, no ipamaysam ko mati atensyon mo iti panagadal mo. Wana nang, Aramidem amin akabailam ita, para iti masakbayan. Ay, nadaras ti panagtulid ti aldaw. Ay, narigat ti panagbiag ita. Kasanon, no narigrigat ton inton panawin niya. wan nga rod nanang, day tamot lang ti pampanunutak. Iso ako nak nga i-break ko ni Marshal. Tapno makakonsentrate tak iti panagadal ko. Olive, mabalin ka diya kasarita ka. Apay ka di, Marshal? Awan ka di ti madmadlaw mo iti gayem mo. Ha? Apay ka di? Kalaat nga min nagbaliw kanyak. Dandani di na kon kaya ta kasarita. Awan mati mo ka nagbasulak ken kuana. Anya? When Olive, dayta ti madmadlaw ko ken kuana. Iso apang nga asim ko ma. Ibagam kanyak. No anyaman ti nasaon na ken ka parikot na. Awan mo tinaybagbagan aparikot na. Adala ang nasa una kanyak, Marshal. Ha? Anya dayta? Diyak kayat nga unaan ni siya lani. Kayat ko nga iso ti mangibagakan ka. Saan asyak? Please, Olive. Ibagam ko makanyak no anya dayta. Ladingitak, Marshal. Diyak kayat ti makibiyang kada kayo. No anyaman ti mapaspasama kiti nagbaetan nyo. Urnusan nyo kumaday ta adagos. Salani, agsao ka ko ma. Apay akastamat ten ti panangkitam kanyak. Marshal, Apay ka di akasta ka. Ada ka di parikot mo. awan. Ngam apay nga rod akasta ka. Kasla ka nayon ka ama imay-mayang. Marshal,
Kan, anya dyan nasao kanyak ni Olive. Adda ka nun na ibagam ken kuana. Ngam di na kayat nga ibaga kanyak. Aday mbaganakan ka? Wan, ngam di na kayat nga ibaga. Gaputa si kakano ti mismo amang ibaga kanyak. Iso apang asim. Ibagam kumano anya dayta. Tapno amok mater aramidak. Kayat mo ka di amaamuan, Marshall. Nakasagana ka dumag. Sige, danggam nga rod ti bagak. Salani. Waswasan tan ti relasyon ta, Marshall. Ano niya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Dinudurso, apang ngedeng. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inaklo ni Shalani ti idardarirag ni Marshall a panagayat. Banag a pakaragsakan ti baro. Kinasarita ni Lito ni Edgar. Arumbang nga agalisto, tapno adda maawis da ako mapang iti grupo. Itimot pagadalan. Nakita ni Shalani ni Edgar, kat mas daaw no asino ti lalaki. Iti panaglabas ti panawan, saan ang maiwaksi ni Shalani iti panunot na ni Edgar. Iti sabalya bangir, marik na ni Shalani, adinan ay ayatan ni Marshall. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Dinudurso, apang ngedeng. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nakasaganak adumngag iti ibagam Salani. Iso apang asim, ibagam kuman. Tangay agpilit ka. Danggam nga rod anaimbag ti ibagak. Salani. Waswasan tan ti relasyon ta, Marshall. Anya? Wan, mariknak asaan akon anaragsak iti relasyon ta. Iso apang nga asim ta itid mon ti wayawayak. Anya tinagbasulak. Taramidam kanyak ti kastoy, Shalani. Apay akala at matanda ito'y adesisyon mo. Pakawanan na ko, Marshall. Imbagak laang tipod no amarikrik. Shalani. Sana bale tagad-adal tapay laang. Adupay ti mapasamak iti biyag ta. Sikat ti inspirasyon ko iti panag-aadal ko, Shalani. Diyak kabalan numapukaw ka iti biyag ko. Pagbalinam nga inspirasyon dagiti arapaap mo. Ket ikarigatam atun uyan dagitang arapaap. Agsinata, tapno maikanta iti konsentrasyon nga agadal. Ket agadal ta kumaan na imbag para iti masakbayan ta. Awanin ti maramidak. No talaga di na kun ay ayaten. Sige. Palubusan ka. Ket sapay kuma. Taagadal ka nga rod na imbag. Para itinaranyag ang masakbayan. Nagsakit na talaga ti Riknak, Olive. Diyak amin ninamnama akastoy ti aramidan ni Shalani. Saan ta atangal ti panunot kan Riknana, Marshall? Iso nga aklo ng matan tinagbalin a desisyon na. Narigat mo't laang, no ipilit mo ti bagim kan kuana. Awan mo't mo ka nagbasulak kan kuana. Sa anak mo't nga istrikto a boyfriend. Ngam apay ngay naramid na kanyak ti kastoy. Kas itinakunak, ada bukod na a desisyon. Ado dagiti kayat na nga aramidan iti biyag na. Kayat na pa'y nga agmay maysa. Iso siguro nga inaramid na ti kasjay. Olive. Ala, aklo naman, Marshall. Kan maysa, ubing tayo pa'y. Igaad tayo pa'y ket diti panagadal tayo.
Enjoyan tayo pa'y tibiyag tayo, kas may nga estudyante. Sana bale, dumteng to ti umno a panawin para iti day taabanag. Wen Olive, agyaman ak, gaputad da ka nakasagana adumngag kanyak. Ket, ikarik iti bagik, apasaya atak tibiyag ko. Tapno matungpal ko ti imbaga ni Shalani, idi nag-break kami. Agadal kami na imbag para iti masakbayan mi. Adda man ti estranghero a lalaki. Italaang makita ka. Ha? Umasidag kanya. Ay, miss. Hi, sir. Edgar tinagan ko. Edlatan, miss. Mabalin ka di maamuan. Noon niya ti madaydayaw anagan mo? Siyak ni Shalani. Nagmayat tinagan mo Maibagay iti kinapintas mo. Awagan naklatan iti Ed. Ed, kunamlatan. Ed gayam tinagan mo. Ay na, nagtaur ka talaga. Miss, ada ka di bagbagam? Awan Ed. Kasla italaang manen a makita ka. Miss, italaang manen a makaumayak dito'y pagadalan nyo. Malagip ko ngamin. Nakita ka idin. Ngam kasla nabayagan day jay. Kunak nga rod no transferi ka dito Saan, Shalani? Imayak. Da ko mai-introduce ko kan ka. Anya day ta? Panagkunak. Saanan nga umanay ti oras ta, no itan ti panagsarita ta. Amangan no mabalin, nga inton sa balay lang ng aldaw. Masapa ka arumar inton Huwebes. Urayan nak dito tapagsaritaan tano anyaman day tangay bagbagam. O sige, kat agyaman ak Shalani. Agyaman ak mat Ed. Agkita tanto inton Huwebes. Amom ka di? Naam-amu kun jay estranghero a lalaki. Anya? Wen Olive. Ed tinagan na. Kasano anam-am mo? Inasit ganak idikalman. Kat nakiam-am mo. Ay na, sika talaga Shalani. Estranghero day jay. Iso adi ka unay agtaltalag kan kwa na. Madlaw mat anaanos. Kasta talaga ti tao. Nasingpet iti damo. Ngam inton agbayag. Rumwarto matlaang tipod no aburik na. Ay basta, nalag-antirik nak iti day ja lalaki. Kat agkita kaminto inton Huwebes. Gaputadda ka no ibaga na kanya. Anya? Wen Olive. Ay na, balaagan ka manan Shalani. Agan annad kay ti day nga Ed. Gaputa di mo amo ti pudpud no akinatao na. Edgar, kurang tayo pa iti grupo. Awan katulungan tayo, numan mano tayo lang. Huwag nga rod, Pangulo. Hanggang sana bale. Tamanay nayunan tayon to. Huwag matkat di. Ngam no ita, panagkunak, mabalin tayo narugyan tiyag karawa. Anya ti kayat yu asawan, Pangulo? Panawanan tapno mapantayo agdakiwas iti ili. Hintaya ag-obserbar. Tapno ammo tayo no anya ti umuna nga iwayat tayo karag iti plano. Uwan, Pangulo. Kagiddan na ita ti panag-recruit tayo karag iti mayat ako mapeng kada tayo. Ngem ulitak ti bilin ko kada kayo. Masapol nga agan annad kayo. Agyaman na kiti oras mo, Shalani. Agyaman nak mat unay Ed. Kat panunutak an imbag ti injayam kanya. Wan, naragsak ti grupo mi. Nawaya ka ang mga ramid iti kayat mo, nga awan ti mangkon kontrol kan ka. Adda freedom mo, ako nada. Ed, Patsyak adi ka agbabawi, numainayon ka kada kami, Shalani. Gaputa awan ti pressure iti ayan mi. Awan ti makibibiyang kan ka. sigurado ka kadi amayat ti grupo yo, Ed? Masiguradok dayta. Gaputa may salaang ti kayat mi ang mapasamak. Kontra ang dagiti kilo a pagalagadan,
ken mangbales kadagiti nang pasakit kada kami. Sige, agsarak tanto manen inton sumaruno nga aldaw. Ket maamwam to ti desisyon ko. Kumusta nga iti panagadal mo, kaanakan? Mayat-mat, auntie. Sa anak unay amarigatan iji pagadalan. Maragsakan nak amakangag iti dayta. Ala, igaud mo ti panagadal mo, tapno makaturpos ka. Auntie. Sikala ang tinamnamaan ni nanang mo, iso adi mo ko mapaayan. Kan oray siyak, namnamaak ang makaturpos ka. Auntie. Nasingpot ka, kan nasaririt ka. Iso nga amok nga agturpos kantaw. Kat dakaminto ti kang runaan ang maragsakan para itibaligin. Shalani, among ka di? Ado ka nung ti mataktakawan iji sentro? Kasta aya. Wan, ay na, nakabutbutang ti mapaspasamak itan. Ha? Unay kamutan, Shalani. Apay ka di akasta ka. Kasla di mo mauawatan dagiti ibagbagak. Diyak nga rod maipamay sa ti panunot ko. Mais-stressak pa yun. Apay ka di ngamin. Adda ngamin bagsak ko. Anya? Olive, iso day ti parikot ko. Nangatuunay ti expectation dananang kan ni antik. Kat no maamuan da day ta, sigurado ang maupay da kanya. Ay na, di ka unay agpanpanunot. Adapay remedyo. Kan may salaang matibagsak mo. Ay, diyak ka mo, Olive. Talaga ang mariribukan ako unay. Talaga naragsak ti lubong tayo, Edgar. Awan makibiyang ka na tayo. Kan agbyag talata nga oray saan tayo nagtrabaho. Nga rod, Pangulo. Naitati magbagak idikan ka. Isa kinunakin ka, sumurot ka kada kami. Tap na mapunas ti saem amarikrik na. Gapoy tinapasama kiti pamilyayo. Pangulo. Agsaga na dangiji at tao. Tas singir to ida itinangina. Ops, relax ka lang, Edgar. Saan pa nga ita? Tas saan tayo pa yan nakasagana? Pangulo. Ngamnam na maak to. Amaikan iti hostisya. Tinapasamak iti pamilyami. Di ka madanagan. Mainayon day ta iti misyon tayo. Ngam timing lang. Narigat pa ita. Tasaan pa ya kompleto dagiti usar tayo. Oh, apay akasla sa bali ti jar mo ita, Shalani. Apay, adda ka di parikot mo? Ay, talagang adda parikot ko, Ed. Apay, anyang amin ayaday ta. Maistresa, gapot adda bagsak ko. Kat sigurado ang kaguradak dagiti naganak ko. Anya? Ed. Diyak ka mo taramida. Kasla maumaak pa yan. Gapo ta ma-pressure ak unay. Gapo iti na nga to unay nga expectation dananang kanya. Simple lang ti solusyon na dayta, Shalani. Ha? Di mo ngamin pampanunutan. Kanjay kunakan ka. Ano sumurot ka kada kami. Awan to dagita parikot mo. Anya? Shalani. Gapo ta puro ragsak. Ti adda iti grupo mi. Sa anak pa'y anak kapangagdang, Ed. Ibagaktukan ka. Sige, Shalani. Di ka apuraan. Jay kunak akan ka. Di mo unay pagparikutan dayta. Gaputa simple lang dayta. Madadaala ang tipintas mo. Anya? Mayat sa ti aldaw mo itaan, Shalani. Olive, gapot na orekas ka sa no? Limag antirik na. Ha? Gaputa naragsak akasarasarita ni Ed. Anya? Nukasta, nagkita kayo manan? Olive, kat amom ka di? Naglag antirik na kan kwa na. Ha? Nasingput ni Ed.
Kan naragsak akasarsarita. Kan maysa, kasla kayat kumutun ti makigrupo kadakwada. Ay na siya, Lani. Agpanunot ka kumaan na imbag. Di ka agdardara sudos. Ha? Di mo amunoan niya ti talaga agrupo da. Ang mga nukamang damat ti rebelde. Anya? Iti kasjay akinataar na? Kamang ti rebelde ti grupo da? Anya tamutangay? Iso nga agan anad ka kuma. Ay basta, may sa ti masiguradok itiriknak. Nalagan tiriknak ken kuana. Ken kasla kayat ko ida suportaran kadag iti misyon da. Madlaw ko anaragsak akanayo ni Shalani, Olive. Ay, jakman amoy ti dayja agayam ko, Marshal. Ha? Apay ka di? Malagip mo ka di ibagbagak idikan ka nga estranghero a lalaki? Apay ka di, Dayjay? Agayan ayat da ka din? Saan matkat di? Ngam, nagtalak adagos iti dayjay nga ed. Kat di na pay am mo unay. Anya? Wen Marshal, kat ti dakas na, ada ka no iyaw awis dayjay nga ed kan kuana. Kat kinunal kat din akas lakayat na asuportaran ti grupo dayjay nga ed. Anya? No iso amis mo tinang ibagay iti dayta. Patsak asaan ta akabalan at ubngaren. Iso apan akunak, nasaysayat no kasaritam amis mo ti inana. Wan nga ron, Marshal. Ada atap ko ag grupo dagiti makakanigid dayjay. Anya ni Shalani. Amangan kit din no mairubo iti dayta nga aramidem na. Wan nga rod, Marshal. Uray nag-break kami kini Shalani. Napatagpay lang kanyak. Iso apadasak akasarita. Sakbay ama ilawan. Anak ko, adda na sa utigayem mo kanyak. Ha? Anya dayjay nanang? Shalane, anak. Asino jay lalaki akasinsin narak mo. Ah? Ni, awan mo't nanang. Di ka kuman aglibak. Ed ka no tinagan na. Katinakas, nabiit laeng anam-amom. Ngam nagtalakan adagos kan kuana. Ha? Anak ko, di ka kumaagdardara sudos. Narigat ti basta agtalaklatan. Kan maysa, agan-anad ka. Di ka kumakumapkapang iti grupo, nga idijaya dakan ka. Imbaga amin ni Olive dagita kada kayo, nanang. Wen, anak ko. Gaputa di mo matkanon ikan ka, no? No iso ti makisarita kan ka. Bayan nyo, nanang. Siya kun ti makaamo iti day na abanag. Didak pa kadanagan. Agin lalain mo't day nga Olive. Kunamla no asino anang ibagakin ni nanang. Oh, ada ka matgayam dito nga agtugtugaw siya, Lani. Nasaya at mataimay ka dito'y Olive. Wan, birbirokan ka ngamin ijay benches, ngam awan ka mat. Dito'y matgayam, di pa kasarakakan ka. Olive. Ha? Apay ka di akastamot, tanti pa nang kitam kanyak. Agin lalaing kamat anya. Apay atinong panak, siya, Lani. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy ta serye tayo itaalawas anapauluan. Dinudurso, apang ngedeng. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, maestres ni Shalani gaputad da bagsak na.
Ngam nasaumot ni Ed kan kuana, asimple laeng ti parikot na. Kat no sumurot ni Shalani kadakwada, mapunas ti parikot na. Iti sabali abangir, nalaos matiliday ni Marshall, gapot ay pagarup na. No addan tinangisukatan kan kuana ni Shalani. Nasaumot ni Shalani iti gayem na. Akas lakayat nan ti sumurot kan ni Ed. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo italawas anapauluan. Dinudurso, apang ngedeng. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Shalani, apay ka di akas tamad ti panangkitam kanya. Agin lalaing kamot anya. Apay at inong panak. Agin lalaing kamot anya, Olive. Apay atila imbagbagam kininanang ko. Ha? Ibagam laang no umapal ka kanya. Gaputa siyak tinakasiningad ni Ed. Shalani, maawatan ako ma. Naaramid ko lang dayjay, gaputa isaksakit ka. Anya? Isaksakit? No talaga nga isaksakit na. Apay nga rod aninanang ko tinangibagaam iti kumporme. Shalani, maawatan ako ma. Ninanang mo ti kinasarita, gaputa amok adinak denggan. Nalaing kamot anya. Kan apay nga imbagam kininanang ko, a miyembro ni Ed iti makanigid a grupo. Gaputa mariknak a mairobo ka laeng no makisiningad ka kadakwada. Amo mo ti kayat da nga aramidan. Kayat dati bumalis ka dagiti tattauan ang pasakit kadakwada. Awan bibiyang mo, no anyaman ti kayat ko nga aramidan. Biyag ko daytoy, iso adinak pakibiyangan. Kat manipod ita, aglinipatan kas agayam. Ibilang kan ajak am mo. Anya, isaksakit ka laang Shalani. Ngam apay akas namot ang dagiti saum kanyak. Jak kasapulan ti sip-sip agayam, Olive. Iso amanipod ita. Ibilang kan ajak am mo. Gitakan. Anya ti mapaspasamak kan ka, Olive. Apay ngagsangsangit ka. Nagsakit ti Riknat. Gapo ka dagiti imbalikas ni Shalani kanyak, Marshall. Ha? Anya ti napasamak? Nasakit tinakam na. Gapo iti panakisarita kiti inana. Nasakit tinakam na. Gapo ta impudnok aminan kanina na loling ti maipapan iti bagsak na. Kan ni Ed. Kan ti panang suporta na iti grupo da. Anya mata ni Shalani. Di na nga tan napanunot nga isaksakit mo laeng. Imbagak daytan kan kuan na Marshall. Imbagak ngar aramidak lang ti amin. Gapo tadyak kayat ama irubo. Kanjak kayat nga agaramid iti pagbabawyan nanto. Ngam talaga adinak maawatan. Talaga nagbaliwan ni Shalani. Sabali ti impluensya ken kuana dayjay nga Ed. Amom ka di timbaga na kanyak. Aglinipat kami kanon kasagayam. Gapo tayong bilang na ko na dinamam mo. Iso nagsakit ti Riknak, Marshall. Ala, bayam. Siyak ti makisarita ken kuana, Olive. Rumbang agpanunot pa'y ana imbag. Di na ko maisakripisyo ti panaggayem yo. Gapulaan iti dayjay nga Ed. Nakapangadeng akon. Kaya't kumatan ti sumali iti grupo yo. Ha? Talaga, Shalani? Wan, nagpampanunot na. Kat panag ko na, talaga naragsak ti panagbagyo. Kas makitakan ka, naragsak kayo. Kan nawaya kayo ngagdakdakiwas. Awan ti pressure kan burdens yo. Iso sige, inayon dak iti grupo yo, Ed. Agyaman ak unay. Gaputa naawis kamot langan, Shalani. Oh, kat anyangay. Sumurot ka kadiitan, di hideout mi? Day tati saan pa'y. Gaputa jak pa'y insagana dagiti arwata. Sabagay, maawatan ka, Shalani. Ang amangan mat, no agbabawi ka. Saan? Gaputa na uma akon iti taray ti panagbiag ko. Iskwelaan, balay, iskwelaan. Kan, yakon maipamaysa ti panagadal ko. Alang rod, Shalani. Uray saan kapayla nga sumurot kada kami. Ngam si kapayla ang ti agbalin nga informant ti grupo. E-report mo kada kami no at dadagiti amom amapas pasakitan.
dagiti kilo ang mapaspasamak iti lugar yo. Ken aminen ang maobserbar mo. Nga iti panagkunam, kat saan nga umno. Sige, Ed. Namnamaan. Aramidak to dayta. Magkitayo kakadwa. Uray aglemlemmeng tayo. Kabalan tayo lahat ti agragsak. Dahito iti tandaanan nyo. Nasken anapudno kayo iti grupo. Ngem sakbay nga giwayat tayo kadag iti plano. Nasken nga agurnong tayo pa iti armas tayo. Masapol nga agtakaw tayo. Tano saan tayo nga aramidan dayta? Saan tayo mat ang makaipundar iti aramatan tayo? Ken masapol nga dapay mainayon iti grupo tayo. Okay. Kumusta ti panagdakdakiwas yo? Adda ka di matlaang naawis yo ang mainayon iti grupo tayo. Adda naawis ko, Pangulo. Saan pa'y anak kasagana asumurot kanyak. Kat isupay lang ti agbalin nga informant tayo. Saan pa'y lang nga simurot dito'y hideout. O sige. Ngam obserbaran nyo anaimbag dagiti o awisin nyo. Kita nyo anaimbag, no talaga adesidido damat lang asumrek iti grupo tayo. Anak ko, talaga ka di adimon kayat ti agadal? Saanan, nanang? Kat pakawanandak ko ma. Talaga ngamin adyak mayulo ti agadal. Hanggang sayang mo't, anak ko. Day talaang ti mabalin ko ang maipatawid kan ka. Sayang laang ti panawan, nanang. Manggadak kiti tapno addamot kwartak. Apay akasta kamutan. Nagbaliw kan. Gaputan na amiris ko. Mauray sa anak nga agadal. Agbiagaklat ta. Hanggang dumalat ta ti adda-adal na, anak ko. Adun tupay ti saan anak kaadal nga amamok. Kat naragsak day ti panagbiagda. Jak amukan ka, Shalane. Talaga asabali ka itan. Kita nyo, kakadwa. Adumanan ti abasto tayo. Unyarod! Ora aglames tayo ti arak. Awan problema. Di unay Ang mga nuga po iti bartakyo kat malipatan nyo ti agangas. Saan ni mat nga itulok ang mapasamak na ita? Nagimas pa ilang ti agbyag. Kakadwa! Sakbay nga ituloy tayo ti agraragsak. Ipalagip ko manen, ti kayat tayong aramidan. Uwan ka di, Mirna. Di ka mandanagan. Saan at timang raot iti anyaman nga establishment tintay aramidan? No di kat titarigagay tayo, mapaksyat ti kinadakas iti pagilyan tayo. Kan dagiti kilo apagalagadan. Kun Mirna, saan mi analipatan dayta? Kat numaipapan iti grocery rin out tayo. Kasapulan mat ngaminan, nga ramidan tayo dayta. Gaputa awanan kanan tayo. Sana bale? Awan mat ti dinangran tayo nga oray maysa. Uwan mat. Sabagay, husto ti kinunam. Ngam sapay kumata iti kabiitan apanawan. Rugyan tayon ti mangisayang kat kadagiti plano tayo nga aramidan. Talaga adida kun malapdan ang pumanaw, nanang. Anya, nabambanugak anaggapo ijay uma. Ngam kastakit din ti ipasabat mo kanyak, anak ko. Ay, natagtaganak nga rod anang ururay kada kayo, nanang. Itaypay akayat ko ti pumanaw. Ngam inananusak tinanguray kada kayo. Ang mga noan nyamanan ti panunutin nyo. Anak ko, sa dino ngamin ti papanam. Kasla inawit mo pa'y amin agargarit mo. Mapanak nga rod agbirok iti trabaho, nanang. Kaya't kumanti maadaan iti bukod ko akwarta. Iso nga aramidak daytoy. Hangam anak, saan na masapul a pumanaw ka? Makasapul kalatamot iti kwarta ditoy. Nulakit dita nagagat ka nga agmula-mula iti natnatang. Ay, jak kaya ti kasta ang klase ti panagbiag. Makauma. Iso apasensya kayo, nanang. Talaga apo manawak dito'y lugar tayo.
Sana bali, agsubli akto. Mano alawasan alita nakitkita ni Shalani, Marshal. Wen nga rod, Olive. Isumit lagam adisidido anak isina kanyak. Amangan no pimana, wen. Wen no, amangan. No adakit di simurutan nan. Ha? Oh. Apay anak lahat ka itimbagak. Di mo ibaga asimurutan iti dayjay nga ed. Mabali na kasta. Gapo ta isumot la mismo tinagkuna. Akayat na asuportaran ti grupo dayjay nga ed. Anya? Anyan. Sana nagpampanunot. Dinadaal na ti masakbayan na. Ken ti biyag na. Mapantay di balay da. Mapantapan kan, nupod no ti atap ta. Agyamanak, gapo taimbay kayo, Marshal, Barok, Olive, balasang ko. Wala na. Gapo ta umay mi kumakitaan, no adda dito ni Shalani agayam mi. Olive, ay, manu alawasan, asa na nagaw-awid ti anak ko. Anya? Ket, sa dino tinapanan na, nana. Sa dino timbaga na apapanan na. Dayta nga ron ti Jack Amo. Gapo ta di na imbaga, no sa dino ti papanan na. Basta nagpakadalaang, amapan ka no agbirok iti panggadan na. Anya? Dayta ti parikot ko ita. Jack Amo no sa dino ti nagturturungan na. Sapay la kuma, tasaan ana isagmak ti anak ko. Nana, agkid daw tayo ititulong dagiti otoridad. Sapulen tayo ni Shalani. Di ka matagtagari, Shalani. Jack impagarup akas to'y gayam ti biyagyo dito eh. Apay, agbababawi ka kadi asimurot kanyak, Shalani. Saan? Mas daawak lang. Gaputa na saya at mati pa nagbiagyo dito eh. Kompleto kayo itimakan. Ken anya pa'y dita ang kagawaan. Anya? Aklunak, saan akas to'y ti ekspektarak a klase ti panagbiag dito eh. Gaputa ti ekspektarak, kat sulsulinak ti ayan nyo. Awanan kayo iti kagawaan. Kan tipid ti makmakan. Ngam, saan matgayam? Isu nga ron nga imbagak idikan ka. Asaan ka nga agbabawi no sumurot ka kanyak. Gapot tauray aglamlamang kami. Enjoy ti panagbiag mi. Wan, talaga adyak agbabawi asimurot. Gapot ta makitak nga enjoy mat ti panagbiagyo ditoy. Talaga jakon mauray ni Shalani, Olive. Ay, mano abulan ng tinapalabas. Ngamsaan ang nagparang. Nagkid daw tayo pa yan ititulong kadagiti otoridad. Ngam, saan latamo ta nabirukan? Wen nga rod, talaga siguro nga imadayon. Sa dino nga rod asuli ti lubong tinapnapanan na. Sayang. Sinayang na ti oportunidad para kinkwana. Isupay kalaat nga rod ang nagbaliw. Kalat ang nagbaliw. Sipod na amuna dayjay nga ed. Wen nga rod, talaga asabali ti impluensya dayjay nga ed kankwana. Panagkunak, saan pa mabali na sumurot ni Shalani iti pagnatayo? Ha? Ne, apay ka di, Pangulo? Sigurado abirbirukan na pala ang aging gaita. Isanas kan ngagpalabas tayo pa iti sumagmaman o abulan. Sakbay nga isurot tayo karag iti pagnatayo. Sa bagay, husto kayo, Pangulo. Kan may sa, adu pa'y dagiti saan ana isuro kan kuana. Saan pa'y anak kasagana ang maipasungal ngal iti rinupak no kastaman bilang. Sigabis mo tinagkunay ti dayta, Edgar. Naskan nga rod nga ipakaawat mo dayta kan kuana. Amangan no magagaran as sumurot kada tayo kat saan pa'y arumbang. Saan na balay, Pangulo? Siya akong timakam mo kan kuana. Ipakaawat ko dayta kan kuana.
Manang luling, di mo ko mabaybayan ti bagim. Kita manday talangam. Anya tinagkurangak iti anak ko. Tapno panawan na. Awan din nagkuranga, manang. Adumaten apang magbagakan ko na. Ngam talaga asaan adim ngag. Aring na napukawanak iti anak. Gaputan na bayagan adyak nakikita ni Shalani. Di ka mapukawan iti namnama. Barang dumteng to ti aldaw ang makaamiris. Katkalaat nga agsubli. Sapay lako mga rodta kasta, Aurea. Katsapay ko ma, tanasaya at ti kasasaan na. No sa di man ti ayan na ita. Manang Mirna. Oh, apay ka di, Ed? Anda ko makayat ko nga ibaga. Ang kasla mabutang nga. Anya? Manang. Apay nga minaya. Ibagam nga minan Nalag antirik na kan ka. Kan agtalal kak unay kan ka. Iisu asikalaan ti pangibaga ak iti daytoy. Ha? Manang. Maipapanday to'y ka ni Shalani. Oh, apay ka di. Adda ka di parikot ka ni Shalani? Awan, manang. Ngam mariknak nga gayata kan kuana. Anya? Saan mat siguro ang maiparit? Mabalin nga ta, amaadaan kami iti relasyon no bilang laan. No, siyak. Awan ti makitak aparikot iti dayta. Basta amuyo ti limitasyon nyo. Amumat ti maiparit kan saan iti grupo. Uwan, manang. Kat agyaman ak una iti panakaawat mo. Agyaman ak launay. Agrubat ka, Shalani. Adda papanan tayo. Ha? Basta, sumurot ka kada kami. Sumurot ka ni Manang Mirna. Wan Edgar. Ngam, sa dino nga min ayat ipapanan tayo. Agpaili tayo. Agpaili? Iti kastoy nga oras? Wan, kat agsagana ka, iti posible ang mapasamak. Anya? Sa dino ti papananda et. Anya matigasat nga agururay kada Marshal kan Olive. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas na pauluan. Dinudurso, apang ngeden. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y na stasyon. Agyaman kami itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas saan nga inkan kanu ni Shalani ti inana kan tigayem na. Nagsardeng nga ron dayto iti panagadal na. Simurot nga ron dayto ikan ni Ed. Kat nakikapang iti grupo da. Iti panaglabas ti panawan. Marik na ni Ed nga agayat dayto ikan ni Shalani. Kat nakunamat ni Mirna nga awan dakas na numaddaan da iti relasyon. Lakit di dabaybayan ti grupo. Iti may sangal daw. Inayabanda ni Shalani. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas na pauluan. Dinudurso, apang nguddan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agrubat ka, Shalani, adda papanan tayo. Ha? Basta sumurot ka kada kami. Sumurot ka ni Manang Mirna. Wan Ed. Ngam, sa dino nga min ti papanan tayo. Agpaili tayo.
Agpaili? Iti kastoy nga oras? Wensyalani, kat agsagana ka, iti posible ang mapasamak. Anya? Wensyalani, basta gan-anad ka, kan sumurot ka kada kami. Di ka maisinsina kada kami. Anya? Ala, agrubat tayo na. Agay ayaban dagiti kakaduha tayo. Manang Mirna, jakla impagarup adito'y matgayam ti papanan tayo. Wen, Shalani. Agawa am ti aggunay. Nga manang, apay kastoy. Nasken nga aramiden tayo ti kastoy. Gapo taawanan ti makan tayo. No saan tayo nga aggunay, agbisin tayo ijay hideout. Anya? Wen, Shalani. Ala, agawa am. Tapno makarwarta dito yan. Urayin talatan dagiti kakadwa ijarwara. Ngam kas iti na ibaga. Agan anad ka. Amangan no adda makakita kadata. No kasta, agtataod iti takaw dagiti abasto tayo ijay hideout. Wen, Shalani. Kat dayto yan ti gundaway. Tapno maamuam anaimbag ti maipapan iti grupo tayo. Anyan ti kastoy. Natakawan ti kadakalan a groserya dito ili tayo, Marshal. Ha? Ita lang ang mapasamak na ito iti ili tayo Ay, no kasta. Aging ga dito ili tayo. Adan dagiti managdakdakas. Deta ti pakakitaan, nga doon tinagbaliw ita a tiyempo. Ti lugar tayo asigod ang naurnos. At damot ng ti agtatakaw. Ay, Ngamala, saanin aday ta ti pakariribukan ta. Ikararag talangan, asapay la kumata saanin ang maulit ti kastoy ang napasamak. Nana, imayak gaputa kailiw kan. Agyaman akbalasan ko. Gaputa sa andaklat ta amalipatan. Saan to apulos ang mapasamak dayta, Nana? Nakagradwar kayo gaya man. Wan, Nana. Iso nga imay kasi narungkaran, tama nga naawan ton tiwayak no adan mabiro ka katrabaho. Ay, sapay lako mga ruda. Tamakabirok kayo adagos iti panggedan nyo, balasang ko. Ay, no saan ko maapim manaw ni Shalani. Kadwayo ko anagturpos. Wan nga rod, Nana. Awanan. Jaknam na mahaan ang makitak pa iti anak ko. Ay, amangan no nalipatan na tayo pa yan. Manon atawan tinaglabas. Saan tayo ang mapukawan itinamnama, Nana? Agsublin tumatlaan kada tayo ni Shalani. Shalani, nabayagan sipud nakikapang ka iti grupo tayo. Ado pa yan dagiti na isaysayang kat tayo a plano. Kat nakitak asan ka nagbaliw. Ha? Wun Shalani, kat day tati nakakitaak iti kinapudno. Iso nga... Iso nga. Ituloy mo, Edgar. Iso anat nagtiriknakan ka. Anya? Uwan Shalani. Punno timbagakan ka. Agayatak unay kan ka. Kat ikarik. Ano man ikanak iti gundaway amadaan ta iti relasyon. Agbalinak to anapudnukan ka. Naklaatak iti daytang imbagam, Edgar. Pangasim, ikanak kumapay itinan anay apanawan. Panunutak pa'y anaimbag ti may papan iti daytabanag. Sige, Shalani. Sa anak mo't kidi nga agap apura. Ngamnam na maak, apositibo ti isungbat mo kanyak. Manon nga aldaw a pinalpaliw ka, Shalani. Kat, kasla adda pa kariribukam. Manang,
Apay, ada ka di parikot mo? Awan manang. Ngam pampanunutek laang dagiti inararamid tayo. Dagiti insay sayang katayo a plano tayo. Apay, agbababawi ka ka din? Manang. Amok ti adda dita isip mo. Tauray siyak. Agtukyad ti riknak iti daddo mga inaaramid tayo. Gapot agbalbalin tayon adakas. Kan maysa, kaslaawan pagmamaayan dagiti araramidan tayo. Agparparnuay tayo lang iti gulo dito'y ili tayo. Kan isagsagmak tayo lang tibiyag tayo. Ngam apay nga rod nagbayag ka iti grupo, manang. Gapot amok asaan akon ang makapanaw dito eh. Ngam sika, ubing kapay shalani. Kat no addagon daway mo ang makalibas. Aramidam. Ngam, manang, napatagmatan kanyak ti grupo. Kan maysa, kasla saan akon ang makapanaw. Gaputa agayatak matan kini Edgar. Anya? Wan, manang Mirna. Kat day ti pakariribukak no dagduma. Adakan ka ti amin apangadang. Ngam ulitak manan. Di mo kumasayangan ti biyag mo. Tapno awan to ti pagbabawyam. Nabayag natin nga agayan ayat ta, Olive. Kaya't ko nga kalay sa ata ko man. Sigurado ka, Marshal? When Olive, sigurado iti day ta apangadan ko. Talaga ka di nga ay ayatan na? Si Kamet, di santa ko nagbayag akastoy no di ka ay ayatan. Aman nga mino ni Shalani pailaang tilinaon day ta pusong. Ay na, si kalaang tilinaon to'y pusok, Olive. Well, inayat ko idi ni Shalani, ngam idi dayta. Ubing tayo pa'y idi. No pa'y napatag pa'y lang kanyak. Dayta, kat kaskabsat. Alawanan, kung kunaklaan ka di, nagadun ti impagang. Kas lang amin pagduha-duhaan nak pa'y laang. Saan? Ay ayatan ka iti kastaunay. Katuan, paikalay sa akin ka, Marshal. Tangay agayan ayat kayo ka ni Shalani. Agkasar kayo nga rodan. Agpaiso, Pangulo. Well, ngam ne. Di ulip-lipatan ti pagribangan nyo ti grupo nga oray agasawa kayo. Wan, Pangulo, saan kayo amadanagan? Ad alala ingak ti aggunay para iti grupo tayo. Gaputa adda ni Shalani nga inspirasyon ko. Ala, nasaya at nga ron kasta. Inton kanikadwa nga rodan ti panagkasaryo. Ira na tayo inton kabos tapno naranyag ti panagkasaryo. Agyamanak, Pangulo. Di kan makababawi siya lani. Nagpaikalay sa kan ka ni Edgar. Kat agasawa kayon. Wan, manang Mirna. Dahito iti tandaan. Agtulnog ka iti amin nga ibaga ni Pangulo. Kan oray adan asawam, di yu liplipatan ti obligasyon nyo iti grupo tayo. Wan, manang. Ado pa'y dagiti plano da nga isayang kat tayo. Nagbaligi tayo. Gaputan narpuugan ti may sa agrupo amang kalkalaban kada tayo. Ngam agpagad tayo matita. Gapo iti inaramid tayo. Kan, gapo iti panangraot tayo iti maysa apasdak. Manang Mirna. Sapay ko ma. Tasaan tayo ang maisagmak iti dayto nga araramidan tayo. Ado pa'y dagiti kayat da abalsan. Kat no saan da mabalas amin dagita at tao. Ado matirautan tayo. Gaputaday tala ang tiwagas. Tapno makaala tayo iti aramatan tayo. Banag,
Amang iton damat iti pagpaggadan tayo. Wan nga rod manang Mirna. Kasla agbabawi ak anak ikapang. Nga maawanan maaramitak. Gaputa adda ak dituyan. Agbababawi ak. Gaputa itilikodan ti kinaragsak ti grupo. Pasigmat gayam abalas ti adda iti kaunggan ti tunggal maysa. Banag apagkadkadak no daduma. Husto ka, Shalani. Ngam kas iti naibagak. No addaman ti gundaway mo nga aglibas. Aramidam. Ngam kasano ni Edgar? Yak mapanawan. Gaputa ay ayatek unay. Adakan ka dahitan, Shalani. Ngam timbangam anaimbag ti panunot kan Riknam. Sikat ti ayan ti amin apangedang kunak manen. Anyan ti kastoy amapaspasamak. Ado umeten dagiti maipadpadamag a krimen. Wan garot manang. No saan apam mapatay, panagtakaw. Ay, ngamala, saan adayta ti pagparikutam? Dayta salon at mukit day, sapay kimotong kan. Ay, normal laang daytoy, ading ko. Nay, aguyag ka manang. Ay, normal laang daytoy. Ay na, maikat dayta no agtumarka iti agas. ay, adumat dagiti tumtumarak. Wano, inumak abulbulong. Ngam talaga siguro abumakot akon. Kan maysa, nakasagana akon namatay. Agmay maysa akmatlaang nga agbibiyag. Nalipatan na kon ti anak ko. Ay na, manang. Saan ka di aday tati ka na yun nga da iti panunot mo? Tanya nga iti amom. Ang mga nusumang patumot laang ti anak mo. Diya ko namnamaan day ta, Aurea. Hamangan paikit de. No nataya ko no agsuble ti anak ko. Nabayag matan sipod nagasawa ta Marshal, lakay. Ngam saan tamot na namadaan iti anak? Wan nga rod. Ngam saan ta mapukawan iti namnama. Amang ano talaga nga awan pay. Sapay ko mga rod takasta. Wan bakit? Di ka madanagan. Maamakak ngamin. Amang ano lupusak. Si Kamet. Saan ngamin nakasta ti panunutan Ay, sapay ko mga rod ta saan, lakay. Edgar, day talatan mangraraot iti kumpurmi apas Dr. Aramidan tayo. Kasapulan nga aramidan tayo daytoy. Gaputanaskan nga agsagana tayo anaimbag. Para iti sumaruno a plano tayo. Anya? Wan Shalani. Kandi kan mas daaw. Sigud mat nga aramidan tayo daytoy. Ngam kastoy kadilatan akanayon. Anya? Di ka man agsaw iti kasta. Ammo mon dagiti plano tayo nga aramidan. Isu adikan kumontra. Edgar. Jak kayat amakangag iti anyaman a panagkontra, Shalani. Isu ano kayat mo anasaya at kaakanayon. Ikaamulatan day tabibig mo. Anyan. Oh, kasla na unag ti pampanunuta, Marshal. Ay, pampanunutak lang dagiti sangsangwan tayo aparikot ti ili. Bakit? Anya? Agduduma ti mapaspasaran ti ili tayo. Adda ka panagtakaw, panangpapatay. Kan adda dagiti grupo dagiti rebelde. Akayat dan ti sumuko ti gobyerno. Ha? Gapoy ti dayta. Malagip ko ni Shalani, ken dayjay nga ed. Mangnamnamak adumteng to ti aldaw. Asumuko damat iti gobyerno.
Sapay ko mga rodlakay. Nang ro na itatamasakit ni Nana Luling. Kat ti panagsubli ni Shalani, ti tartari gagayan na. Nana, apay kastamot tan tilangayo. Ita kami lang asim marungkar. Kastamot gayam ti kasasaad yo. Nakapsut akon balasang ko. Ket panawon siguron. Tapno isublek ti bulod ko abya. Saan, Nana? Di na kami pa'y panawan. Saan ka di ako na yung orayan tayo ti panagsubli ni Shalani? Nabayagan nga inururay ko na ita aka dito. Iso alinabanak amin akarit ti biyag. Hangam napaayak. Nana? Nabannog akon. Nabannog akon nga agururay iti awan. Iso apalubusan dakon. Barang iti sabali abiyag. Kat makitak ni Shalane. Anya? Agpakada akon balasang ko. Gemno agsublinto man ni Shalane. Ibagayo, adi na baybayan ti bagina. Kanibagayo, nga ipatpatag ko unay ti anak ko. Nana? Maasyanak unay ka ni Nana Loling, Nana Aurea. Nadagsan ti barukong ko iti ipupusay na. Kastama ti marikrik nak balasang ko. Ngam pinalubusak. Gaputa makiitak akas taunay tirikat na. Makapaliday, Nana. Naliday anang ipulang itibiyag na. Tadi na pulos nakita ni Shalani. Ay, uwin nga rod. Ay, no sa di no ngamin aya ti ayan ni Shalani. Ay, ipagarupay day di idana anatayang. Sapay ko matasaan akas ta, Nana. Sapay ko matadala ang iti adayo a lugar. Kat agsublin to dito'y lugar tayo. Tapno mapat gantikid daw day dinanang na. Itatadwa tala ang tagtugtugaw dito'y sirok ti puon ti kayo. Adda kayat ko nga ibagakan ka, Edgar. Anya day ta? Ang mga no di mo nadlaw. Gapot makumikom kayo kadagiti kakadwa. Ngampatyak amaragsakan ka iti maamuam. Anya ngamin day ta aya, ibaga mo na. Edgar, masikuga kon. Oh. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Dinudurso, apang ngedeng. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, nang raot da Shalani iti mais agroserya. Banag apakas daawan na. Impakaawat nga ron ni Mirna, anas kan nga aramidan dati kasta. Gapo taawanandan iti abasto. Nagin inayat madda Marshall kan Olive, kat nagkalaysada. Kabayatan na, nagkalaysamad da Shalani kan Edgar. Kimarumat ti sakit ni Nana Loling. Kat dinan nalasatan. Nga iso ti impatay na. Adi na pa'y nakita ti anak na. Iti may sangal daw. Agsarsarita da Shalani kan Edgar. Papagayam, denggan ti tuloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Dinudurso, apang ngeddan.
Dito'y drama tayo. Di masakbayan mo. Itatadwata lang ang nagtugtugaw dito'y sirok ti puon ti kayo. Adda kayat ko nga ibagakan ka, Edgar. Anya ka di dayta? Amangan no di mo nadlaw. Gaputa makumikom kayo kadagiti kakadwa. Ngampatsik amaragsakan kay ti maamuang. Anya nga min aya dayta, ibaga mo na. Edgar, masikog ako na. Anya? Apay, saan ka kadian naragsak? Saan mabalin nga agsikog ka siya lani? Kasanong dagiti responsibilidad mo iti grupo no masikog ka? Anya? Tilatan pagsayaatan ti grupo ti pampanunutan? Imbes ada kami kumanga aginan? Edgar, agasawa ta. Iso anormal lang ang maaddaan ta iti anak. Uy, anyan ti kastoy. Uray saan ta kumangamin ang maaddaan iti anak. Anya? Adaken kanon niya ti pilyam, Edgar. No ti grupo, uwan no ti anak yo. Pangulo. Adaken ka amin na pangadan. Saan da ka diktaran? Karbengam ti mangadan. No isakripisyok ti grupo. Saan ko pa'y anabalas dagiti kayat ko abalsan, Pangulo? Ngam no isakripisyok mo ti putot ko. Amangan numapukaw ko nga agraman ni Shalani. Mabalin mo ta pilyam idadwa. Ngam nasken nga aramidam ti pagrebengam iti grupo. Wan Pangulo. Panunutak ana imbag. Noan niya tinasaya at nga aramidak. Talaga siguro asaan tan amaadaan iti anak, Marshal. Awan maaramidan ta, no kastaman bilang. Tinapateg, kat agin inayat ta, kan naragsak ta nga agasawa. Agyaman naklakay. Gaputa maawatam ti sitwasyon ta. Ay ayatan ka unay, Olive. Ket no man saan ta amaadaan iti anak, aklunen ta day ta asi pupuso. Wan lakay. Ngamsapay ko ma, tamaparaburan tamatlaang iti anak. Uray may salaang. Ala bakit? Mapana ko niti trabaho. Kan agan anat ka matiti trabaho, ha? Edgar, sabali tirik na kita. Nasakit ti sikat ko. Gapo siguro iti sikog mo. Pangaasim ta di ka kumapumampanaw. Kasapulan ka ita. Talaga ang sabali tirik na. Ado ti aramidan mi ita. Ado ti imbilin ni Pangulo. Ngam, Edgar, ang mga nagpas ngaya ko. Iso di ka kumapumampanaw. Anay ko, talaga nagsakitan ti tiyan ko. Ala, ni Manang Mirna payla ang timakamukan ka. Rumuar kamin kada Pangulo. Nagrigat gayam tagpas ngay. Buwis buhay ako na. Lalaki ti anak mo. Nagdaar nga ubihan. Ne, apay ngagsangit ka, Shalani. Makapadakas kan kadayta. Anya ni Edgar. Talaga pinanawan naklata kat linapnakmat. Imbagakan ko na nga mga nugpas ngaya ko. Di naklatayin kan kano. Amumatan, Shalani. Sabali ti lubong tayo ditoy. Iso adi ka unay mangnamnama ka ni Edgar. Kasanon ti biyag mi, no kastoya ka na yun, Manang. Panunutan na kumamat amaysan nga ama. At pagbalansyan na kumamat ni oras na. Di ka madanagan. Adaak lang ditoy. Di ka baybayan. Lalaki ti putot ko, Pangulo. Natar nga ubing. Wan Edgar. Ngam amumatan. Ado ti trabaho tayo. Ado tinasken nga asikasuan tayo. Kat not da ubing, amangan isulatan ti pangipayan ni Shalani ti atensyon na.
Pangulo. Ulitag tinaibagak idikan ka, Edgar. Agpili ka. Ti grupo, wano ti putot mo. Nakapagdesisyon akong Pangulo. Kat ti grupo tayo ti piliak. Nakasagana akon amang isakripisyo iti putot ko. Agrubwat kan Shalani. Rumot tayo, kat itugot tayo ti maladaga. Anya? Agtungpal ka iti bilin ko, Shalani. No di mo kayat ti madaksan. Ngam nakapsutak pa'y lang ang Edgar. Amumit akaan anak ko. Ngam apay aparwaran na kami. Kandakas amaanginan ti ubing. Saan abale, taglugan tayo iti kabalyo. Diyak kabailan. Nakapsutak pa'y lang ang... Basta. Noon niya ti bilin ni Pangulo. Iso ti masurot. Anya? Napintas da ito yung establishmento. Sigurado nga adun to ti tao nga umay dito. Uwan Pangulo, sigurado nga adu ti customer iti da ito. Apagiso, pumarbangonan. Amangan no madamdamalang. Adan umaya tao dito. Sige, agtignay kayo, Edgar. Saan kayo amawatan, Edgar? Pangulo, anya ti aramidin tayo dito Shalani, pakawanan na kami. Ngamnaskan nga ibatim ti anak mo dito. Anya? Dahil ti alugar tinapilik apang ibat dyan. Ta sigurado nga da makakita kat alaan da ti ubing. Naskan nga ibatim ti anak mo. Tano da awir mo. Di mo maaramid ti responsibilidad mo iti grupo. Saan? Saan ang mabalin nga ibatik dito ti anak ko? Nasaysaya at lang nagbati kami adwan dito. Kat pumanaw akon iti grupo. Saan ang mabalin? Ala, iyag mo ti ubing. Kat ibati tayo nito. Saan? Mutoy. Saan ang mabalin? Umay ka dyan, Lani. Ang mga nuad na makakita kada tayo dito. Saan, Edgar? Ibatanag! Subliyak ti anak ko! Ayop kayo! Ayop kayo, amin! Agkalma ka kuma. Ayop ka, Edgar! Awanan puso kang ama! Sapay kumatagit karo kayon to'y impyerno! Agtal na ka siya, Lani. Di mo ngamin maawatan. Talaga adak maawatan ti kinadakot yu amin! Impagarup ko no nasayat kayo at tao! Ngam saan mat gayam! Satanas kayo amin! Hospitaletan. Siya, Lani. Ilunlunod kayo amin! Sapay lako matadumtang ti aldaw! Kat agpulo kayo amin! Triplento ti rigat ang malakamyo! Ikaroyo tinaramid yo kada kami ti anak ko! Gusto ko nakmat siya, Lani. Ilunlunod ko, Edgar! Di na kanto pagtanaw ti konsensyam! Balsan ka, Edgar! Balsan ka! Ay, Shalani. Shalani, huston. Agkalma ka na. Umay ka na. Tapno makainanakan. Nasaysayat ko malangan no pinatay na. Ngamtin sinada kanyag ti anak ko. Makipagriknaakan ka, adin ko. Didak mawatan nagiti kakadwamanan. Siyak tinagregregat sipod sikog ko ti anak ko. Sayta, imbati da lang iti igid ti kalsada. Dakas na! Dumtang to ti aldaw nga ikaro dati inaramid na. Ikararag talaangan. Asapay lako. Taad da makaala iti anak mo. Kat padakkalendaan na imbag. Kat dumtang to ti aldaw nga agkita kayon tumitlaang iti anak mo. Awan umasping iti kinadakas ni Edgar nga ama. No amok lakuma.
sa anak-anak ki asawa kan kuana. Shalani, Dumtang to ti aldaw. Balsag ni Edgar. maimay-mayang ka, Edgar. Amok ti pampanunutam. Manang Mirna, Apay ngamin abasta nagdesisyon kalatan. Nagpanunot ka kumapay anaimbag. Sakbay nga insayang katyo ti plano yo. kinapuno na manang. Makonsensya ak. Kan masyanak unay kan ni Shalani. Kasla mapukpukawan ti limbong ti panunot na. Saan ngamin akas karina ti inaramid yo? No imbagam kumakanyak, tinulungan kayo. Nasaysaya at kumalaangan no inlibas mo ti aginam. Manang, Ngam awanan. Naladawan ti amin. Saan tayo nga amo no kasanon ti anak yo? Dakkala pagyamanan tayo no adda nangalakan kwa na. Kasano nga no awan? Konsensyam dayta ititong palbiag mo, Edgar. Marshal, panagkunakat da ito yung kisumbat ti tarigagay tamadaan iti anak. Ngem burbur tiyapay laang kanyak. No asino ti akin anak iti dayta. Ken no apay nga imbati da iti building a pagpapaayam. Ado ti posible a rason iti dayta, Marshal. Amang ano saan da akabailan at aripaton da iti nga ubi. Iso nga imbati da. Wano, amang ano pinanawan ti akin anak. Wano, anak ti agbala. Anya? Taripatuan ta da iti nga ubing, Marshal. Kat iso ti ibilang ta apudpudno nga anak ta. When Olive, ipaay taken kwa na ti bara ti pamatag tinaganak. Ana ipaidam ken kwa na. Shalani, Di nakasarsarita, Edgar. pangasim ko Shalani. Agsarita ta ko maitinalapat. Tumukno sa dilangit ti gurakan ka. Yak amunoan niya ti pangyarikakan ka. No maipapan iti napasamak. Nagtungpalak lang iti biling. Apay, awan ka di ti bukod mo apanumat. No imbagadang aramidam latan, nga uray adda masakitan. Biyag ti putot mo tinakataya, Edgar. Ngam inaramid mo latan para iti grupo. Ayok ka, Shalani, imbilang kamatan anakay. Awan tinaamamok nga Edgar. Ken awan ti inayat ko nga Edgar. Agbababawi ak iti isusurot ko ken ka. Numapalin la ko maamay subli ti amin. sige Shalani. Denggak amin nga ibagam. Ngam sapay kuma. Tadumtang to ti aldaw a maawatam mat. Ti kayat ko nga ipakaawat kan ka. Diyos ko. Idala ako mamamakan ka. Gaputan na kalipat. Kapoy tiragsak dito'y lubong. Ngam pagawanan na kumahiti naramid ko. Sapay kumata nakalasat ti anak ko. Dawata ka sapay kumata. Damang ipatagkan ko na. Kastamat adawata. Asapay ko mata makarwar kami ti dayto ya lugar. Katagsubli kami itilawag. Shalani, Ada kagayam dita, manang. Wen, kat nakitak ti panagsangsangit mo. Mawatan ka. Kan mariknak ti dagansan mo. Kasla mapukaw ko ti limbang ti panunot ko. Kaya't konti pumanaw dito eh. Gaputan umakit-kitak da Edgar kandag iti kakadwa. Ad-adda marubruban ti sakit tinakam ko kan kuana.
Ala, dumngag ka anaimbag Shalani. Adda na panunot ko awakas. Tapno makalibas ta ditoy. Ay na, makapayat ka talaga, anak ko. Nene, si ka lang mati makayayam kini baby. Anya? Ipasublat mo mat kanyak Katuan dua ta makiayayam kan kwa na. Nene, nagkatawa kit din. Talaga naragsak Kasla maawatan na ti ibagbaga ka. Talaga amaray awak kan ka, baby. Narnakanan dagiti kakadwa Shalani. Daytoyan ti guntaway. Tapno makalibas ta. Nga manang, ang mga numaisagmak ta iti aramidan ta. Sapay kumata saan. Manang, Ala, sagay sata iti awitan apaltog. Ket no kasapulan ang makilaban ta. Aramidan ta. Iaplikar mo dagiti insursurumikan ka. sige, manang. Sige, agawaam Shalani. Sabi mo, tinabanan niyo! Manang Mirna, napuutan dati ipapano ta. Agawaam Shalani. Pumanaw kan. Makalibas nga ta, da Shalani kan Mirna. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serya tayo itaalawas anapauluan. Dinudurso, apang ngedeng. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas anapauluan. Dinudurso, apang ngedeng. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Narnakanan dagiti kakadwa Shalani. Dayto yung tiguntaway. Tapno makalibas ta. Nga manang, ang mga numaisagmak ta iti aramidan ta. Sapay kumata saan. Manang, Ala, sagay sata iti awitan apaltog. Ket no kasapulan alumaban ta, aramidan ta. Iaplikar mo dagiti insursurumikan ka. sige manang. Sige, agawaam Shalani. Sa dino ti papanan nyo? Manang, napuutan dati ipapano ta. Agawaam Shalani. Pumanaw kan. Agawaam. Nga manang, Agawaam. Panawan nak dito yan. talaga adid agsardeng amang kamkamat kada kami. Just kitikastoy, napuutan dati ipapana umi. Agsubli kayo, no diyo kaya tibay sagbat. Jak iday kaskaso, basta agtarayak lata. Shalani! Di mo idaikan ka no, Shalani. Basta partakam ti agtaray. Talaga gaya masaan kayong agsardeng, ha? Shalani, pumalaw kan. Diyos ko, napuntaan ni Manang Mirna. Partakag tagtaray. Sapay pigsanan tagtudo. Tumarayak lata. Ikagumag ti makalibas. Pakawanan na kumano di kan matulungan Manang Mirna. Shalani! Patayin ka langan! No si kamot lang timang isagmak kada kami! Panay ko. Napuntaan ti abagak. Tumarayak lata. Agsaya-sayan ti daray ti abagak. Maulawa. Apag-iso. Ada akong dito'y karayan. Tumpuakak dito'yan. Nasaysayang atin aditoyak kamatay. Ngam ti matayak iti ima ni Edgar. Awanan ni Manang Mirna, Pangulo. Talaga kasta.
Ammo naman ngamin ti pagalagadan tayo. Ngam apay a pinanggap na pay lang taglibas. Pangulo, Sana mabali na palubusan tayo ida. Kasanon no iso da mismo ti mangisagmak kada tayo. maawatan kayo, Pangulo. Kasanod ti bangkay ni Mirna. Itabon tayo latan. Tadamat nakakaduan tayo nga orekas kasano. Dakkelmet ti naitulong na ti grupo. Wan, Pangulo. Kat ni Shalani, sigurado ka anaparmak mo? Wan, Pangulo. Saanan ang makalasat dayjay. Gapot a pinagsasaronok tinang paltog. Ijay timpokan na. Sa di nung matatayan ko. Di akon malagip ti simaron o napasama kanya. Tilaang panang paltog de Edgar ti malagip ko. Ganti pa nagbatay ko idi kayo. Malamnay na kunay. Nakapsutang. Gapot ang adon ti Dara nagsayasay dito'y abaga. Diyos ko, nukan ibusan akong daytoy. Dawatak ti pamakawan mo kada kami. Da kami kinimanang Mirna. Kat awatan na kami kung iti pagaliyaw. Kat sika kuman ti makamoy ti anak ko. No si Bibi Ampay. Kastamat kaninanang ko. Oh, apay anarabian ka nagawin. Pasensya ka na, Olive. At dain tulod mi iji pagagasan. Ha? Asino? Kadwayo iti serbisyo? Saan? Am-amom ti impan mi ijay. Asino, Marshal? Ni Shalani. Ha? Impan mi iji ospital. Agpayso? No kasta, si bibiyag pay ni Shalani? Ngam apay nga impan niya iti ospital. Jak amon anya ti husto na pasamak ken kuana. Nakita laang dagiti mangalap ijay igit ti baybay nga awang puot na. Ken adasugat na. Diyos ko, anya nga ta tinapasamak iti gayem ta. Nagkidaw da iti tulong kadagiti kapulisan. Ket da kami tinagresponde. Intulod mi iti pagagasan. Madamamot ti investigasyon. May papan iti da iti akaso. Diyos ko, sapay ko matamagasan ti gayem ta. Kat maamuan tanoan niya ti pudno a napasamak kan kuana. Edgar, apay analiday ka? Pangulo, maripnak ti iliw ko kan ni Shalani. Kan iti putot ko. Anya? Italaang ama amiris ko. Anapatagdagayam kanyak. Ita, anapukaw kun ida. Anya? Un, Pangulo. Diyakon kabaalan ti singir ti konsensyak. Gapo, iti dinudursok apangedeng ko. Imbati tayo ti putot ko iti igiti kalsada. Kansyak amis mo tinang patay iti babae nga inayayat ko. Dakasak, Pangulo. Ah, Dakasak. Edgar, Kasla mapukaw ko tilimbong ti panunot ko. Gapo iti inaramit ko. Agbababawi ak. So ano mabalin? Sumuko tayo langan. Kat mga barwanan tayo. anya? Agbala ka din, Edgar. No aramidon tayo ti kasta. Insagmak tayon ti bagbagi tayo. Nasaysaya atin, Pangulo. Ngam ti agnanayon nga aglamlamang tayo. Kunam lang na ita, gapoy ti kapapanunot mo kan Shalani. Oh. Ngam agmaw-maw to na ita. Kat agsubli ti ragtam nga agserbi iti grupo. Kumusta, Marshal? Anya ti damag may papan ka ni Shalani? Awan pa'y. Gaputa saan pa'y ang makasarita na imbag ni Shalani. Anya?
Napukaw na tilimbong ti panunot na? Saan met? Natroma laeng. Ngam sigun iti doktor, agsublim to matlang iti sigod. Ket base iti inisyal nga investigasyon, nakiranget ni Shalani. Gaputada nakita mi apaltog, iti abay ti nakasarakan mi kankwana. Diyos ko, anya da ito yan anapasamak iti gayam ta. Patsak analaos arigat tinalakaman na. Ngam pagyamanan tayo langan, tas ibibiyag ni Shalani. Ket nagsublim dito'y lugar tayo. Agyaman na. Gaputa si bibiyagak pa'y. Wan Shalani. Ket pagyamanan mi unay ti panakitinulong mo kada kami. Tapno mabibiit amarpuog ti grupo anakikapangam. Wan Marshal. Gaputa kayat kung agi karuda iti nagbasolanda. Awan umasping iti kinadakastaan. Shalani. Ado abiyag tinadadakal kapo kadakwatan. Ado ti biktimata. Iso adakal unay tiragsak ko. Gaputa na tiliw tamat lang. Kat agpapada kami nga agpulo iti pagbalutan. Di kagdanag. Saan kang agbayag dito'y pagbalutan? Gaputa biktima ka laeng. Rumuar kanto iti mabiit. Ket mga barwanan ka. Nana Aurea, agsagana kayo. Mapantay sa rongkaran ni Shalani iji pagbaludan. Anyan ti kastoy. Nagsubli nga agpaiso ti kaanakak. Ngamiti mo't pagbaludan, tinagtungpalan na. Uwan nga rod, Nana. Ngam ti pagyamanan tayo. Si bibiyag iti panagsubli na. Sa bagay, husto ka, balasang ko. Sayang lang. Gaputaawanan day di Nana Loling. Kat saan dan ang nagkita pa'y. Uwan nga rod, balasang ko. Nga mala, awan maaramidan tayo. Tinapatag, si bibiyag ni Shalani. Awan ti dakas, anapasamak kan kuhana. Agyaman ako, Nay. Gapo iti sa sarong karyo kanyak, Auntie Aurea. Ay, Olive. ay Diyos ko, agyaman ako, Nay. Gaputa si bibiyag ka, balasang ko. Wan, Auntie. Si bibiyagak. Kadak ka na pagyamanak. Gaputa da Marshal tinangispal kanyak. Dakal unay ti panagyaman ko. Gaputa oray dito ipagbalutan tinagtungpalak. Nasirayak manan tilawag. Saan mi ngayon pagarup akastigayam tinagbanagam Shalani? Ngam sa nabali, tinapatag kat tiagdama. Wan Olive. Ni Nanang. Apayadiyo ka doha. Shalani, di ka kumamakmaklaat. Nga nabayagan na pimusay ti inam. Anya? Wan Shalani, katamong ka di. Uray iti maudi nga angas na. Ti panagsublim ti ururayan na. Ngam napaay. Ngam imbilin na ano agsubli ka. Ibagami kanukan ka nga ipatpatag na kaunan. Awan umasping iti kinadakas ko. Gapot na jak dimngag kaninanang ko. Kan ado dagiti rinot mi. Ado tinaysagmak kapo iti pinarnoy mi agulo. Aging gana at na anak iti anak. Ngam sumagmamano lang aldaw ti panagkatuwa mi. Kapot na imbati mi iti igit ti kalsada. Katsipod ini. Awanan damag ko kankuhan. Wan Olive. Auntie Aurea. Ngamjak nagayatan dayta. Kat dayta ti makagapuno apay ang naglibas kami kinimanang Mirna. Ngamdak sanggasat na napaltugan. Ingkang kumaak tinaglibas. Gaputa kayat kung agparang ito otoridad. Tapno maikaro mi kadagiti kakaduak tinagbasolan mi.
kat sa anak mata na pa ay. Iso nga oray mabalod iti tong palbiag ko. Gaputawan matlangan nagmamaayan tibiyag ko. Kan kang runaan ti amin. Inikak iti sakit tinakam ni nanang. Pimusay gaya man, ajak man lang nakapagkitaw iti pamakawan kan kuana. Kan kastamat nga inya dayo na kanya, ti patpatag ko unay nga anak ko. Napagsusurot ko dagiti pasamak, Marshal. Sa anak nga agbidot. Ni baby tidak nakamatan ni Shalani nga anak na. Wan nga rod, Olive. Anyan apan nakairanranana? Naimbag unay tinamarswa. Gaputa data tinakakita. Kat saan ta nabaybayan ti ubing. Maliday anak unay. Gaputa ti amo ni Shalani kat natayon ti anak na. Sana bale. Ipudnutan to ti amin kan kuana. Ngam saan pa'y nga ita. Urayan ta ang mawayawayaan iti pagbaludan. Mawayawayaan pa'y nga ta, Marshal? Wen, Olive. Gaputa may sala nga biktima. Iso apat check asaan nga agbayag iti pagbaludan. Edgar, Pangulo, nasaya at mata nagkikita tayo manan. Si bibiyag ka, Shalani? Wan, ipagarup yu siguro anatayak. Ngam nagbidtot kayo. Agkikita tayo pa'y lang dito'y pagbalutan. Shalani. Agikaro tayon iti adoan nagbasulan tayo. Ngam nagasgas sa takpay lang. Gaputan na waya-waya anak. Shalani. Agikaro kayo matan iti adoan nagbasbasulan nyo. Kat pulos adi yun tun masublian ti aramid nyo. Gaputa agpulo kayon dito'y pagbalutan. Shalani. Pakawanan na ko, mahal, Shalani. Sakbay nga agkid daw ka iti pamakawan kanyak. Agkid daw ka pa iti pamakawan iti namarswa. Gaputa iso ti kang runaan anakabasulang. Nawayawayaanan ni Shalani, Marshal. Panawan matan, tapno ipudnuta ti amin kankwan, ha? Wen, Olive. Gaputa saan ang mabalin nga ipaidam taken kuana ti anak na? Kasano no ipanaw na ti anak na? Sigurado akailiw kunto ni baby. Kasarita ta na yung bag ni Shalani. Kidawan ta, adi nayad adayo ni baby, no mabalin. Sapay ko mangarod ta kasta. Tapno saan amaya dayo kadata ni baby. Da kayo gayam tinagkatuluyan, Marshal. Olive. Uwan Shalani. Kat pakawanan na kami kuma. Awan tirumbang nga ikidawan nyo iti pamakawan. Gaputa talaga da kayo tinaituding iti tunggal maysa. Ay, makarit na aklaang itiliday. Gapo iti panang dadail ko iti biyak ko. No kumadim nga kada kayo. Saan ko maakastoy tinagbalinan ti biyak ko. Rugyam ti mga barwanan, Shalani. Ngam kaslaawanan ganas ko nga agbiag. Gaputas sisyak laangan tinabati. Awanan day dinanang. Kanaawan matan ti anak ko. Saan ka ngagmaymaysa, Shalani? Adda kami agagayem mo. Kan adda ti anak mo. Anak ko. Kunang. Uwan Shalani. Kinapudno na. Da kami tinakaalakan ni baby iti nangibatyan nyo kan kuana. Pinadakal mi. Kan imbilang mi apudpudno nga anak ni. Diyos ko. Anyan anak sayaat ka. Gaputa di mo binaybayan ni anak ko. Katda kayo pa'y agagayim ko tinang padakal kan kuana. Uwan Shalani. Pang-asim ta di mo kumaya dayo ni baby kada kami. Napatagan kada kami.
Kadyak kabailan, no iya dayumpay. Di kay madanagan. Gapotadyak alaan ni baby. Gapotadyak matla kabailan na padakala na siya. Kan kayat ko pa'y abiro kan tibagik. Tila ang kidawak. Di ko mabaybayan. Umadayuak. Kat mga barwanan ak. Agsubli ak to, inton mapasaya at kontibiyag ko. Kat tumulong ak para kini baby, nga anak tayo. Nanang, adda ak dito'y ayanti sa kaanan ti tanang mo. Pagawanan na ko may tinararamid ko. Dakal ti babawig. No kumadim nga kada kayo. Saan kumakastoy tinagbanagag? Dinudursok apangadang. Dayta tinangitunda kanya itinakaisang magag. Amok analiday kayo anang ipulang itibiyagyo nga po kanya. Ngam sana bale. Gapot ang mga barwanan na. Kat pasaya at tibiyag ko. Kat dagitibili niyo tagbalin agiyakan niya. Ala, Huston. Huston, siya lang ikanakan. Pumanaw tan, dito'y sementeryo. Nagaputa patsyag adi nakakayat akit kitaan ti ilam ngag sangsangay. Di mon panunutan tinaglabas. Tinapatag. Ti adal anagsaw mo, gapo iti kapadasam. Ditan papagayam tinaggibusan ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Dinudursok apang ngedeng. Dito'y drama tayo ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay.